Saya memberi renungan untuk malam hari ini singkat. Saya ambil dari bacaan harian kita pada peringatan Santo Thomas Aquinas, Thomas Aquino hari ini. Ya, dari Injil Markus pasal 4 ayat 21 sampai dengan 25. Coba membacakan. Pada suatu hari, Yesus berkata kepada para murid-Nya, orang membawa pelita bukan supaya ditempatkan di bawah gantang atau di bawah tempat tidur, melainkan supaya ditaruh di atas kaki dian. Sebab tidak ada sesuatu yang tersembunyi yang tidak akan dinyatakan, dan tidak ada sesuatu yang rahasia yang tidak akan tersingkap. Barang siapa mempunyai telinga untuk mendengar, hendaklah ia mendengar. Lalu ia berkata lagi, camkanlah apa yang kamu dengar. Ukuran yang kamu pakai untuk mengukur akan diukurkan kepadamu, dan di samping itu akan ditambah lagi kepadamu. Karena siapa yang mempunyai, kepadanya akan diberi. Tetapi siapa yang tidak mempunyai, apapun juga yang ada padanya akan diambil daripadanya. Nah, saudara-saudariku yang terkasih, renungan saya pada hari ini akan mengambil beberapa poin dari perkataan Yesus yang bagi saya berisi deretan pesan-pesan yang syarat akan makna. Yang pertama, kita akan melihat perkataan Yesus, dia mengatakan, Yesus bilang pelita itu tempatnya bukan di bawah gantang, tetapi di atas kaki dian. Pelita itu tempatnya di atas. Apa yang dimaksudkan oleh Yesus dengan mengatakan hal ini? Ini, hidup itu sebenarnya harus sesuai dengan fungsi dan peran. Seperti lampu itu selalu diposisikan untuk menerangi. Itulah fungsi lampu. Tidak ada orang yang menyalakan pelita untuk disembunyikan. Artinya orang paham dengan apa fungsi dari cahaya, apa fungsi dari lampu. Ini sebenarnya menjadi bahan refleksi yang dipaparkan oleh Yesus kepada para murid-Nya, sebagaimana lampu itu selalu difungsikan orang sesuai dengan perannya atau sesuai dengan fungsinya, maka demikian kamu yang adalah murid-muridku, hiduplah dan bertingkah lakulah sesuai dengan fungsi dan peranmu, atau sesuai dengan identitasmu sebagai muridku. Ini, jangan salah fungsi dan jangan salah berperan. Kita dipanggil untuk menampilkan diri sesuai dengan identitas kita. Kita harus profesional sebagai atau dalam menjalankan peran dan fungsi kita. Nah, kenyataannya saudara-saudari, kita sering melakukan apa yang bukan peran kita dan bertingkah laku tak seturut dengan identitas kita. Ini. Tidak banyak, tidak sedikit keluarga, suami istri yang tampil seakan-akan tidak atau belum berkeluarga. Suami seakan-akan tak punya istri seakan-akan tak punya suami. Tidak sedikit juga biarawan dan biarawati, para imam, yang tampil tak sesuai dengan peran dan fungsi. Yesus mengingatkan murid-muridnya melalui atau sebagaimana yang tercatat dalam Injil Markus, yaitu agar mari menjalankan fungsi dan peran kita sebagaimana adanya peran dan fungsi itu. Hidupilah identitasmu sebagaimana adanya. Jangan menghidupi apa yang bukan menjadi peran dan bukan menjadi fungsimu. Jangan menghidupi apa yang bukan menjadi identitasmu. Nah, apa yang memungkinkan atau yang membuat kita selalu sadar mengenai identitas kita? Kita perlu untuk selalu ada dalam bingkai kesadaran siapa saya sebenarnya. Seperti yang contoh kita lakukan pada malam hari ini, kita berkumpul untuk rosario bersama. Itu ibaratnya kita mengambil waktu untuk kembali menyadari siapa aku sebenarnya. Yesus dalam kiprah hidupnya selama 3 tahun yang terekam dalam Injil-Injil, banyak waktu dia gunakan untuk berkomunikasi dengan Bapa. Relasi dengan Bapa itulah yang membuat kesadaran diri Yesus akan identitasnya itu tak pernah berkurang dalam dirinya. Relasi dengan Bapa itulah yang membuat Yesus tetap solid mengenal siapa dirinya yang sebenarnya. Nah, kita juga semestinya demikian.
Kadang-kadang kita kehilangan kesadaran akan identitas kita karena kita kurang menjalin relasi atau kurang mengambil waktu, kurang meluangkan waktu untuk mengakrabi siapa sebenarnya diriku ini atau siapa aku ini. Nah, relasi dengan Tuhan, relasi dengan Dia yang menciptakan kita, memungkinkan kita untuk selalu menyadari siapa diri kita sebenarnya, sehingga identitas kita tidak kita salah gunakan, kita tidak salah fungsikan. Karena itu kita patut bersyukur ada kelompok yang seperti sekarang, seperti Bapak Ibu, saudara-saudari terkasih sedang ikuti, ini adalah bagian untuk tetap membuat bingkai kesadaran tentang siapa kita, itu tetap kuat di dalam diri kita. Itu yang pertama. Yang kedua, perkataan Yesus yang mengatakan, sebab tidak ada sesuatu yang tersembunyi yang tidak akan dinyatakan, dan tidak ada sesuatu yang rahasia yang tidak akan tersingkap. Membaca kata-kata dari Yesus ini, bagi orang yang memiliki banyak rahasia, itu sangat mengerikan. Ya. Ini, semua hal yang sifatnya manipulatif itu akan terbongkar. Sifatnya yang manipulatif itu akan terbongkar. Ini. Karena itu, saya katakan di sini, kita jangan menunggu semua terbongkar baru kita mulai menyusun. Atau jangan kita baru menggunakan payung yang sebenarnya ada di tangan kita saat kita sudah basah kuyup kehujanan. Nah ini, semua orang rasanya memiliki rahasia. Ya. Tergantung besar dan kecilnya itu. Nah di sini refleksi kita menyangkut tentang kemurnian. Kemurnian itu adalah hidup tanpa rahasia. Anda bisa mengecek ke dalam diri Anda masing-masing, saudara-saudariku yang terkasih, seberapa kecil atau seberapa besar rahasia yang sedang Anda simpan. Itu yang menentukan Anda murni atau tidak. Para biarawan-biarawati, para imam, itu memiliki, kalau yang biarawannya, memiliki kaul yang disebut kaul kemurnian. Saya tidak tahu apakah di sini ada suster, sepertinya ada tadi. Ya, kita memiliki kaul kemurnian. Dan kaul kemurnian itu bukan hanya terukur dari kita menikah atau tidak, tetapi juga terukur dari apakah hidup kita menyimpan banyak rahasia atau tidak. Demikian juga dengan hidup suami istri, saya sangka. Kemurnian hidup suami istri juga ditentukan sejauh mana hubungan itu tidak mengandung sedemikian banyak rahasia. Kalau dalam hidup berkeluarga menjalin rumah tangga, suami tak bebas meletakkan HP-nya, atau istri tidak bebas meletakkan Android-nya dimanapun dalam rumah, bisa jadi menjadi suatu tanda bahwa kita menyimpan banyak rahasia. Dan Yesus mengatakan yang manipulatif itu akan terbongkar. Artinya, mari kita mencoba untuk mengusahakan kemurnian. Mengusahakan kemurnian. Ya. Seperti Adam dan Hawa yang tercipta dalam keadaan telanjang. Allah menciptakan manusia dalam kemurnian, dalam ketelanjangan. Pakaian itu kemudian menjadi simbolisasi dari rahasia, dosa yang disembunyikan manusia dari Allah. Sesudah manusia jatuh dalam dosa, kemudian mereka menutupi ketelanjangan, dan tidak hanya menutupi ketelanjangan, mereka menyembunyikan diri dari Allah, merahasiakan diri mereka dari Tuhan. Ini, refleksi terhadap kata-kata Yesus tadi juga mengantar kita sampai pada poin ini. Mari jangan terlalu banyak rahasia dalam hidup, terutama kepada siapa kita sudah mengikatkan diri. Kalau kita mengikatkan diri kepada pasangan kita, maka kemurnian ikatan itu terlihat dari seberapa banyak atau seberapa sedikitnya rahasia yang kita ukir. Atau kalau kita biarawan dan biarawati, kemurnian panggilan kita terlihat dari seberapa banyak rahasia-rahasia yang coba untuk kita tutup-tutupi. Begitu. Yang ketiga, saudara-saudari, dari kata-kata Yesus tadi, ukuran yang kamu pakai akan diukurkan kepadamu. Ini bukan tentang hukum alam. Jadi kalau saya memperlakukan orang demikian, nanti saya juga akan seperti itu. Bagi saya maknanya bukan tentang itu, ya, tapi tentang ini. Hidup itu harus punya ukuran, harus punya standar, harus punya sasaran, punya target. Semakin tinggi ukuran hidup kita, maka semakin tinggi pula kualitas hidup kita yang kita akan perjuangkan. Yesus mengatakan ukuran yang kamu pakai itulah yang akan diukurkan kepadamu.
Kalau hidup kita tanpa ukuran, ya nanti kita akan menjadi tanpa bentuk. Begitu. Atau kenyataan hidup kita sekarang yang kita bisa nilai seperti apa, itu bisa jadi disebabkan oleh ukuran yang kita pakai. Jelas atau tidaknya ukuran yang kita pakai untuk diri kita, itu juga akan memberi bentuk akhir kita yang seperti apa. Begitu. Ya. Kebanyakan dari kita hidup tak sesuai dengan peran dan fungsi karena kita tak punya ukuran yang jelas. Saya sebagai pastor, saya kalau tidak punya ukuran atau standar tentang imamat, maka saya akan menjadi pastor juga yang asal-asalan. Demikian juga biarawan-biarawati, demikian juga saudara-saudari, ibu-ibu, bapak-bapak, yang kalau menjalani hidup tanpa standar, tanpa ukuran, maka hidup juga akan dijalani dengan sembrono atau dengan semau gue. Begitu. Ini ada contoh orang memasang paving tidak sesuai dengan pola yang memang sedang direncanakan, dan hasilnya menjadi semberawut. Kayak orang menyusun mosaik atau puzzle, kalau tidak ikut pola, maka yang jadi adalah gambar yang berantakan. Kalau kita menetapkan hidup kita dengan ukuran, biasanya ada kata-kata yang seperti ini, santai sajalah bro, santai saja. Atau hidup kita asal-asalan, apa adanya. Biasa-biasa sajalah, nggak usah sok suci misalnya. Kalau kita standar hidup kita, ukuran hidup kita seperti ini, ya akan demikian juga warna dan gambaran hidup kita. Hasil yang akan terlihat dari hidup kita juga akan seperti itu. Ukuran yang kita pakai untuk diri kita akan diukurkan juga kepada kita. Ini Yesus bilang ini, yang keempat, siapa yang mempunyai akan diberi. Ini seringkali mengandung diskusi banyak. Sudah punya, kok mau diberi lagi? Sudah ada, kok mau ditambah lagi? Kenapa nggak memberi yang belum punya atau yang masih kurang? Saudara-saudari, saya senang main biola, ya. Dan kecakapan seseorang main biola atau alat musik atau apapun lah, itu tergantung dari ukuran atau tergantung dari komitmennya dalam berlatih. Orang yang memiliki ukuran, yang memiliki standar, dia ingin mencapai titik mana, dia akan menggiring hidupnya untuk berjalan ke arah itu. Karena barang siapa memiliki ukuran, maka ia akan berjuang untuk mengisi ukuran tersebut. Dan dari situlah perkembangan itu akan terlihat atau akan terjadi. Ini berhubungan, kata-kata Yesus yang ini berhubungan dengan yang tadi. Siapa yang mempunyai akan diberi. Kalau kita menjalani hidup dengan tidak mempunyai ukuran, maka kita tidak akan pernah diberi. Tetapi kalau kita menjalani hidup kita dengan memiliki ukuran tertentu, maka pada kitalah akan diberi. Perkembangan terjadi dalam diri orang yang hidupnya memiliki standar atau memiliki ukuran. Nah ini, apa sebenarnya produk dari hidup kita? Produk dari hidup kita tergantung juga dari ukuran apa yang kita pakai dalam hidup ini. Kita mungkin terbiasa menetapkan ukuran untuk bisnis, untuk hobi kita, karir, dan sejenis itu. Namun, cobalah kita membuat ukuran yang jelas untuk identitas kita. Identitas sebagai suami, sebagai istri, sebagai keluarga, sebagai murid Yesus. Apa capaian, harapan capaian kita sebenarnya? Untuk menghasilkan sebuah produk tertentu dari diri kita, itu kita mesti memiliki standar atau memiliki ukuran dalam bahasa Yesus. Saya percaya Bapak Ibu lebih paham tentang hal ini sebagai orang yang berkecimpung mungkin di dunia bisnis dan lain sebagainya. Kalau pelajaran bisnis itu juga dipakai untuk kepribadian kita, untuk kerohanian kita, saya pikir seperti itu juga lah. Kalau bisnis kita berkembang, maka harusnya kerohanian kita juga berkembang. Kalau sistem mengembangkan bisnis juga dipakai dalam olah rohani atau olah kepribadian. Nah, peluang-peluang positif kita di masa depan itu hanya bisa dilihat oleh orang yang mengenal dan menyadari siapa dirinya. Kembali lagi saya mengatakan dalam renungan ini, Yesus, dia menjadi orang yang sedemikian luar biasa yang kita kenal sekarang, karena usaha untuk tetap mengenal dan tetap sadar siapa dirinya itu
menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari hari-hari hidupnya, yang dilukiskan dalam cerita mengenai dia selalu menyepi, menyendiri untuk berkomunikasi dengan Bapa, untuk berdoa semalam-malaman. Orang yang sungguh mengenal siapa aku, siapa diriku, siapa diri saya, dan menyadari identitasnya, dialah orang yang memiliki peluang besar untuk mengalami perkembangan. Dan yang kedua, yaitu orang yang memiliki mimpi perihal produk capaiannya apa. Nah, saudara-saudari, saya menutup dengan menyampaikan ini, Yesus adalah ukuran atau standar kemanusiaan. Ini. Kita sebagai orang beriman Kristiani Katolik, ukuran kerohanian kita bukan apa, tetapi siapa. Yesus itu adalah ukuran dan standar kemanusiaan. Dia adalah ukuran manusia yang sejati. Kalau sering atau pernah menyaksikan atau mungkin pernah mendengar kenapa Tuhan mau jadi manusia, saya juga sering ungkapkan dalam YouTube saya ada 2 video yang saya unggah. Kenapa Tuhan mau jadi manusia? Yang pertama, supaya manusia tidak berhasrat jadi Tuhan. Yang kedua, supaya manusia kenal Tuhan itu seperti apa. Dan yang ketiga, supaya manusia tahu menjadi manusia yang seperti apa. Dan kita orang Kristen ada di titik itu. Allah jadi manusia, supaya manusia punya ukuran menjadi manusia yang sejati itu seperti apa. Dan kita memiliki Yesus, kita bagian dari Dia. Karena itu adalah rahmat terbesar dalam hidup ini ketika kita menjadi Kristen, atau kita menjadi Katolik. Tetapi sekali lagi kita tidak hanya bersyukur, mari kita bergerak untuk menjadi seperti Dia. Ukuran kemanusiaan yang sejati, yaitu Yesus Kristus. Nah, saudara-saudari, pesan penutup saya dalam renungan singkat dalam ibadat Rosario malam hari ini, jangan tidur malam sebelum ngorok, sebelum ngobrol rohani Katolik. Saya tidak tahu Bapak Ibu apa kegiatan malam hari. Saya kalau malam sebelum tidur, saya selalu menyempatkan diri untuk membaca bacaan rohani. Saya biasanya membaca, apa bisa dilihat di sini. Selain mempersiapkan bacaan atau misa besok, saya juga membaca renungan-renungan atau membaca hal-hal rohani yang hal-hal yang berhubungan dengan kerohanian. Jadi jangan tidur dulu sebelum sempat ngorok atau ngobrol rohani Katolik. Dengan cara itu kita semakin sadar siapa aku, siapa diriku, dan besok aku harus berjalan seperti apa, harus berpikir seperti apa, harus bertutur kata seperti apa. Sehingga hari-hari hidup kita tetap dalam bingkai, tetap dalam kontrol kesadaran. Aku, murid Yesus, aku sudah punya ikatan dengan Yesus. Kalau Anda yang beristri, bersuami, Anda sudah memiliki ikatan dengan istri, dengan suami. Sehingga perjalanan satu hari ke depan, itu menjadi perjalanan yang terukur atau terbingkai. Begitu, saudara-saudari, beberapa poin renungan singkat saya pada malam hari ini dalam ibadat Rosario bersama. Tuhan Yesus memberkati kita semua.